dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawng 24 Dipa ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai ṭha pawl ka si. Hakha khuapi ah a tlaumi Palawa tualchung mi pakhat cu an hmuh ṭhan cang. Chinram Hakha khuapi ah a tlaumi Palawa tualchung mi pa pakhat cu a umnak inn ah a phan ṭhan cang tiah amah he naihniam in a ummi nu pakhat nih a chim. A tlaumi Palawa tualchung mi pa pakhat cu a luancia November ni 30 zinglei suimilam 7 tlung ah a umnak inn in a chuak i December ni 16 zinglei suimilam 9 le cheu tluk ah a umnak inn ahcun a kir ṭhan cang tiah theih a si. Ka ṭa cu inn ah a rak kir ṭhan cang. Ka pa hi Hakha khuapi i an um lio ah a tlau i ni 17 a rak ah atu bantuk in a rak kir ṭhan hi a si. Hi kong he pehtlai in lungrethei in a ummi hna le thlacamnak in a kan bawmtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiah a tlaumi pa he naihniam in a ummi nu pakhat nih a tongmi CNDF ralkap pahnih cu CDF Panglong nih an thlah ṭhan cang hna. Chinram Panglong hmunram Reedville pawng ah aa dinmi chungkhar pakhat hna cu motorcycle in an panh hna i ngaihthiam zong an hal hna lo pinah CDF Panglong ralkap kan si tiin mi an ṭhihphaitu hna CNDF ralkap pahnih cu CDF Panglong nih an tlaih hna hnu December ni 16 zanlei sang ah biakamnak minsen an thutter hna i an thlah ṭhan hna kong theih a si. December ni 15 zarhlei suimilam 5 tluk ah zu a rimi kum 18 hrawng a simi hna CNO CNDF ralkap pahnih nih Rikhodar ah i din ding in a kalmi chungkhar pakhat hna cu an hnulei in motorcycle in an panh hna ruangah an nu cu a ke aa rawk tiah theih a si. Zurit buin mi a pantu hna le CDF Panglong ralkap min ningcang loin a hmangtu CNO CNDF ralkap pahnih kong he pehtlai in CNO CNDF in battalion commander hna nih an rak kan ton i cycle in an pahmi hna tualchung mi chungkhar hna zong ngaihthiam kan halter hna. Cun biakamnak minsen kan thutter hna i December ni 16 ni zanlei sinah kan thlah ṭhan hna tiah HPO CDF Hualngo ram AGS1 nih a chim. Motorcycle in i pahsual timi hi cu a um tawn ko. Kan tlaih hna nak a ruang cu zuri bu in mi an pah hna i ngaihthiam an hal hna lo pinah CDF Hualngo ram ralkap kan si. Zeitik hmanh in na kan ti kho lo tiin an hrocer hna ruangah a si. Hi bantuk bia an chim ruangah kan limhang tampi a kan zorter khawh tiah HPO CDF Hualngo ram AGS1 nih Chinland Channel ah a chim chap. Atu hnu zongah CDF Hualngo ram humhakmi hmaram chungah ritbu in mizapi hnahnawhnak pek nawlbuarmi an um ahcun phungphai he aa tlak ning in fakpi in dantat an si lai tiah HPO CDF Hualngo ram AGS1 nih cun a chim. Hakha Thantlang kar kahdohnak ah CDF Zotung ralkap pakhat a nunnak a liam. Chinram Hakha Thantlang kar kahdohnak ah CDF Zotung ralkap pakhat nih ramlei miphun caah a nunnak a pek kong Chinland Defense Force Zotung nih December ni 17 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. CDF Zotung ralkap a simi Salai Kai Thawng Ling cu a biakam bantuk in sac ralhrang do in hramhram uknak hrawh ding le Federal Democracy rampi ser khawhnak ding ah ral a tuk lio 2024 December ni 16 ah Hakha Thantlang kar kahdohnak ah a nunnak a liam tiah an langhter. Ram le miphun caah nunnak a petu Salai Kai Thawng Ling cu CDF Zotung nih upatnak kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Zotung nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter chih. Mindat peng chungah puai tuah lo ding in zatlang hruaitu phu nih an thanh. Chinram Mindat khuapi lak kahdohnak cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an kalpi cuahmah lio bantuk in sac ralhrang zong nih cunglei kahdohnak a tuah lengmang ruangah Mindat peng tualchung mi hna nih biaknak lei he aa pehtlaimi tal in puai tuah hrimhrim lo ding in Mindat peng zatlang hruaitu phu nih December ni 17 ni ah an thanh. Sac ralhrang nih Mindat peng chungah cunglei kahdohnak an tuah lengmang ruangah. ruangah tualchung mi hna a bu in um lo ding le puai tuah hrimhrim lo ding in a luancia June thla chung zongah theihternak an rak tuah bal. Mindat khuapi la kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si i sac ralhrang zong nih cunglei kahdohnak an tuah lengmang ruangah puai tuah hrimhrim lo ding le nawl a zul lo paoh cu phungning tein dantat nan si lai tiah Mindat peng zatlang ukhruaitu phu nih an langhter. Mindat khuapi le Falam khuapi la kahdohnak cu a luancia November ni 9 ni thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an kalpi i sac ralhrang nih cunglei kahdohnak pehtlai nawn in an tuah. December ni 17 zinglei suimilam 5 hrawng zongah pangzang ah ritmi bomb lung hnih an thlak pinah 120 bomb kual lungthum phirh, lunga phirh le lungriat phirh pawl zong voi 11 tiang an thlak tiah theih a si. Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih Falam khuapi le Mindat khuapi la kahdohnak an kalpimi thlakhat leng caan chungah kaphnih in a thimi le hliamtuarmi an tlawm ti lo tiah tualchungmi nih an chim. KNU headquarter hlun Mane Palo um sac sakhan an lak. Sac thimi an tam i hriamnam tam ngai zong an lak. Karen ramkulh Karen National Union KNU headquarter hlun Mane Palo hmunram ah a ummi sac ralhrang sakhan cu KNLA le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh kong KNU Central in chimnak nawlngeih Pato Kalese nih December ni 17 ah a chim. December ni 16 zinglei suimilam 10 tluk ah KNU Brigade 7 hmunram KNU headquarter hlun Mane Palo hmunram um sac ralhrang sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh i zanlei suimilam 4 le cheu ah tlamtling tein an lak khawh. Sakhan lak kahdohnak ah sac ralhrang lei thimi an tam ngai i hriamnam tam ngai zong KNLA le ṭangṭi phu hna nih an lak chih tiah theih a si. Tlamtling tein kan lak cang i sakhan thianfalnak kan tuah lio a si. Sac ralhrang lei zong nih rallam an sial ṭhan tiah KNU Central in chimnak nawlngeitu Pado Kalese nih cun a chim chap. Cu kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in Pauzanga ritmi bom lungli voihnih tiang an thlak i KNLA le ṭangṭi phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um ve tiah theih a si. Cu sakhan cu a liamcia 1995 kum lio ah sac ralhrang nih luhhnawh in an rak lakmi a si i Mane Palawng hmunram chungah sakhan pariat chia in sac ralhrang nih an rak uk tiah theih a si. Kahdohnak zohhnih chungah ngakchia 10 tal in tualchung mi 30 an nunnak a liam. Kachin ramkulh Bamaw khuapi la kahdohnak zarhhnih chungah sac ralhrang nih cunglei le hriamngan an kahmi ruangah tualchung mi 30 an nunnak a liam i minung 150 hrawng nih hliamhma an tuar kong Kachin ramkulh hrambunh tualchung mi hna dirhmi phu nih an chim. Bamaw khuapi la kahdohnak zarhhnih chung i nunnak liammi hna cu ngakchia 10, phungki nu panga le kum upa minung 15 tiin an dihlak tualchung mi 30 leng an si. Kan langhtermi cazin hi ralram i a ummi hna le a rak zaammi hna sinin kan lakmi cazin a si. Nunnak liammi hna cu cunglei hriamngan kahdohnak ruangah le an zaam lioah kahthah a tongmi hna an si. Khuapi chungah a tang rihmi hna le khuapi chuahtak in ralhrialmi ca zongah minung hawi cun zawnruahnak he bawmhchanh an herh tiah Kachin ramkulh hrambunh tualchungmi hna dirhmi phu nih cun an chim. Khuapi chungah kahdohnak a dai rih nain sac ralhrang pawl an umnak khuapawng kam ahcun pehzulh in kahdohnak a fak tiah tualchungmi nih an chim ve. Kachin ramkulh number 21 Operation Command Headquarter Sakakha 21 hrambunh Bamaw le Masi khuapi hna cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih a luancia December nili thawk in an kahdoh i kahdohnak a fak tiah theih a si. Kawi khuapi hrambunh Khamaya 25 Battalion in sac pakhat cu hriamnam he DNLA sinah aa fon. Tanintari ramṭhen Thawei khuapi ah hrambunhmi Khamaya 25 Battalion in sac ralhrang pakhat cu hriamnam he mizapi sin i aa fonh caah sing 50 laksawng an pek kong Thawei peng dohthlennak hriamtlai phu DNLA nih December ni 17 ah an thanh. A luancia December ni 8 ah Thawei khuapi ah hrambunhmi Khamaya 25 Battalion in sac ralhrang pawṭuai cu MA1 meithal zunkhat, kuanbawm pathum, kuanfang 120 le uniform he ralhmai ah a ummi dothlennak hriamtlai phu DNLA sinah pehtlaihnak a tuah i mizapi sinah aa fonh tiah theih a si. Tu bantuk in hriamnam pawl hi mizapi sinah aa fonhmi sac ralhrang pawṭuai cu lunglawm tein kan don i singsawng nga laksawng kan pek tiah Thawei peng dothlennak hriamtlai phu DNLA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Li peng um khuate pahnih ah sac nih bomb an thlak i ngakchia pahnih tal in tualchungmi panga nunnak an liam. Sagaing ramṭhen Kani peng chung um khuate pahnih cu kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pahnih tal in tualchungmi panga an nunnak an liam tiah tualchungmi nih an chim. December ni 16 zan suimilam 8 tluk ah Kani peng Chauhleka khua le Nachi khua cu sac ralhrang nih kaphnih kar kahdohnak a um lo nain raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah kum 11 ngakchia pakhat le 14 ngakchia pakhat tal in tualchungmi panga an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang nih bomb lungli an thlak ruangah Chauhleka khua in nunnak lemmi hna cu kum 11 ngakchia pa pakhat, kum 14 ngakchia nu pakhat, kum 30 pa pakhat, kum 19 nu pakhat le kum 45 nu pakhat tiin minung panga an si. Cu pinah khuasaknak inn pahnih zong a rawk i caw pakhat zong a thi tiah tualchungmi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Naci khua zong ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih December ni 16 zan suimilam pariat le cheu tluk ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak. Tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi cu an um hraw lo. Khuasaknak inn pakhat tu cu a rawk tiah tualchung mi nih an chim. Yangon palik battalion panga in palik pakhat cu hriamnam he PDF sin ah aa fonh. Mandalay ramṭhen Tawngta peng hrambun PDF sin ah Yangon palik battalion panga in palik pakhat cu hriamnam he aa fonh kong Tawngta peng Pakapha nih December ni 16 ah an thanh. December ni 16 ah Yangon palik battalion panga Hmubi in palik pakhat cu G3 meithal zunkhat le kuanfang 221 he Tawngta peng PDF sin ah aa fonh i tangka sing 50 laksawng an pek tiah theih a si. Sac ralhrang kuttang ah a ummi tualchung mi hna cungah phungning loin a cawlcangmi hna nih Tawngta peng Pakapha sin ah pehtlaihnak tuah i mizapi sin ah i fonh cio ding in Tawngta peng Pakapha nih nawlnak zong an tuah chih. Peng ah sac nih tualchung mi panga an thah hna i minung 60 leng an tlaih hna. Magway ramṭhen Pau peng Sabanhio khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh i tualchung mi pa panga an thah hna pinah minung 60 leng zong an tlaih hna i khuasaknak inn pahnih zong an khangh kong tualchung mi nih an chim. December ni 15 zinglei December ni 15 zinglei suimilam 4:15 ah Pau peng Sabemhlo khua cu sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih an luhhnawh i tualchung mi 60 leng an tlaih hna pinah khuasaknak inn pahnih zong an khanghpiak hna. December ni 16 ah rallam sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu khuachung in an chuak i an tlaihmi hna tualchung mi 60 leng chungah minung paruk cu an thah hna i an ruak an hlonh hna tiah theih a si. Pau peng Sabemhno khua in tualchung mi hna cu ral an hrial i sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl khuachung ah an lut ṭhan sual lai ti an phan ruangah khuachung ah an lut ngam rih lo tiah theih a si. Khuapi ah Division 101 in tualchungmi mawṭaw he a rak chuakmi sac an kah hna i pali an thi. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi hrambunh Division 102 in tualchungmi mawṭaw he a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu naih tein an kah hna i minung pali an thi tiah Shuinyami PDF nih December ni 17 ah an thanh. A luancia December ni 15 zan ah Pakhoku khuapi Division 101 in Makni mawṭaw pakhat he a rak chuakmi sac ralhrang panga cu dothlennak hriamtlai phu hna nih Tida lam le khuapi helnak lam pawng ah naih tein an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi i minung pakhat nih hliam a tuar. Dothlennak hriamtlai phu nih meithal lak an timh nain sac ralhrang pawl mawṭaw cu rianrang in sac ralhrang lehpawng i a dir caah an la manh lo tiah theih a si. Dohnak a dih hnuah kah a tongmi tualchungmi motor cu Kari motor in an dawi i sac ralhrang nih duhpaoh in hriam an kah nain dohthlennak hriamtlai phu lei hliamhma tuar loin hnu an pil kho ṭhan tiah Shwenyami PDF nih an thanhmi ah an langhter chih. Cu kahdohnak cu Mepakapha Battalion pathum company pali le Shwenyami PDF ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si. Russia nuclear runvennak hruaitu pakhat cu bomb puahnak in a thi. Russia ram Moscow khuapi ah a cangmi bomb puahkehnak ruangah Russia ralkap nuclear runvennak i hruaitu pakhat zong a simi general pakhat a thi tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Nuclear, biology, chemical hriamnam lei runvennak ralkap i hruaitu pakhat zong a simi Lieutenant General Igor Kirillov cu December ni 16 zing ah tualchungmi an umnak sang pakhat in a chuah lio ah scooter pakhat in bomb puahkehnak a chuak tiah hlathlainak tuahtu phu nih an chim. Nak cu Klimaliang nichuah thlanglei i Mengli hmun ah a ummi inn pakhat hmai ah a chuak i innka pawng ah thilri a rawkmi le a thimi hna pahnih i an ruak cu hmuh an si. Cu puahkehnak hmun ah Lieutenant General Igor Kirillov a bawmtu zong a thi ve. Amah hi Ukraine ram chemical hriamnam hmanning kong ah zohkhenhtu zong a si. Russia cozah i nawlchuahmi ruangah 2024 October thla ah British cozah nih phihkhar in dantatnak an tuahmi zong a si tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Amah hi phunglam nih a on lomi chemical hriamnam pawl a bu in a hmangtu hna lakah ṭuanvo ngeitu zong a si tiah Ukraine ram hlathlainak tuahtu phu nih an chim ve. Zing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.